Christian Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kingai thei ta hi. Tu-in lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang. Jesu in gentehna khat gen leuleu a, vantung gam i cih pen mi khat in a lo sunga a cin ankamtang tawh kibang hi. Tua ankamtang pen khaici khempeuh lakah a neu pen ahih hangin, a khan khit ciangin ankung neute lakah a gol pen suak ahih manin, vana vasate in bawkin a hiangte tungah a tuan theih nading zahin ankung khat hong suak hi, a ci hi. Jesu in thugentehna dang mah gen a, vantung gam in numei khat in an nel seu thum dim la-in mekman a, a pawmsak nadingin a sawh silngo tawh kibang hi, a ci hi. Jesu in hih thute khempeuh gentehna vive zangin mihonpite thu hilh a, gentehna zang loin thu khat beek gen lo hi. Hih bangin a genna thu in, ka kamka in thugentehna tawh thu ka gen ding a, leitung piancil a kipan a ki-imcip thute ka tangko ding hi, ci-a kamsangpa tungtawna a kigen thute a tangtunna ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Matthew lian 13, a tang 31 pan 35na ciang i sim hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah vantung gam thu ankamtang tawh ahi zongin, silngo tawh ahi zongin hong genteh hi. Na lianpipite pen na neu khat, themno khat panin ah hong kipankhia hi. Themno khat bek ahi zongin ah tuate in ah na lianpipi sem zo hi. Themno khat bek ahi hangin ah na lianpi in ah hong piang thei hi, cih thu tuni Topa in ah eite thu hong hilh nuam hi. Tuni in ah Lai Siangtho sungah Jesu in hih thute khempeuh thugentehna vive zangin mihonpite thu hilh a, thugentehna zang loin thu khat beek gen lo hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i sim hi. Tuma lai-in ah Topa Jesu in ah a thugennate ah mihonpite omna kikhopna innte ah thu gen in ah lungdamna thu tangko hi. Ama ii hihna, amah in ah Pasian Tapa, Pasian sawl mi siangtho ahihna thute kikhopna innte ah gen in ah lungdamna thu tangko hi. Tua bangin ah a tangko tak ciangin Lai Siangtho siamte, Pharisee-te in ah deih lo in ah mawh zongin ah langpan uh hi. Tua ahih manin ah tua kikhopna innte ah Topa pai nawn lo in ah mite omna ahi, mite ngasa matnate, mite lo laite, mite i nuntak ziate ah Topa hong pai in ah amaute lakah lungdamna thu hong tangko hi. Tuni in ah zong Topa Jesu in ah hih ankamtang tawh ahi zongin, silngo tawh ahi zongin genteh in ah lungdamna thu a genna ah kikhopna innte ah hi nawn lo hi. Mihingte nuntak khuasakna ah, amaute omna ah hong pai in ah thu hong gen hi. Tuni in ah bang hangin ah hih thugentehna hong gen thei ahi hiam cih i ngaihsut tak ciangin a nungzuipite tha a piaknopna zong hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh langpannate, gensiatnate, mawhzonnate om ahih manin kikhopna innte ah pai ngam nawn lo hi. Amaute in ah lungneu in ah a om uh ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah bangmah a neih loh hangin amaute in ah thuneihna ahi zongin, leitung mitmuhna ah hauhna ahi zongin, liatna ahi zongin a neih loh hangin ah lungkiat loh dingin ah tuni in ah Topa in ah nungzuipite a thapiakna zong ahi hi. Lungkiat ding hi lo hi. Ei i sep theihna munah, ei i teci pan theihna ah i sep theihna ciangciang tawh kipankhia in neu ta leh cihtham ta kei leng sem teitei in hanciam in hi lehang tawpna ah tua gam in ah hong tangzai ding hi, hong khang ding hi, ci-in ah tuni in ah Topa i thapiakna ahi hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin, nungzuipite mahmah zong i et tak ciangin, mite in ah mawhnei ci-in ah a ciapteh uh siahdongte zong kihel hi. Ngabengte zong kihel hi. Mipil misiam ulian om peuhmah lo hi. Ahi zongin amaute i teci panna, amaute i hanciamna, amaute i lungdamna thu adingin ah a gimthuaknate uh, a sepkhiatnate uh, a hih theih zan a sepkhiatnate uh hangin ah tuni in ah leitung bup ah hih lungdamna thu kizel hi. Tuni in ah Topa Jesuh in ah vantung gam i cih pen mi khat in a lo sungah a cin an kamtang tawh kibang hi. Ankungte lakah a neu pen ahi hangin ah amah in ah a gol pen in ah hong khang in ah van a vasate nangawn in ah hong bawm in ah a hiangte tungah hong tuang hi, ci-in ah hong gen hi. Tua in ah Topa nungzuihna, Topa nasepna ah lungkiat ding hi lo a, eite in ah i sep theih zah, i hih theih zah tawh sepna in ah na lianpi ni khat ni tak ciangin ah hong piang ding hi, cih tuni Topa in ah eite hong hanthawn ahi hi. Tua mah bangin ah silngo, silngo in ah an pawmsak in ah khangsak hi. Tua mah bangin ah hih Khristian upna, hih lungdamna thu in ah ei mimal khat ciatte zong i nuntakna hong kikhelsak hi. I nuntakna a hoih lo panin ah, a sia nuntakna panin ah a pha nuntakna ah hong khel thei hi. Corinthian masa a lian 6 a tang 9 pan 10na eite in ah i et tak ciangin, Misiangtho Paul in ah, note in ah na nuntak lui hun un ah mawhna tuamtuamte, ci le sa mawhna tuamtuamte na bawl uh hi. Gutatnate ahi zongin huaihamna, duhhopna, zukhamna, gensiatna, mi neihsa buluhna, thangtatna, hih mawhnate tawh kidia hi. Ahi zongin ah tu-in ah note in ah hih lungdamna thu na san khit uh tak ciangin ah na nuntakna uh a hoih in ah hong kikhel ta hi. Sawpsiangna na ngah khin uh hi. Diktansakna Kha Siangtho hangin ah na ngah khin uh hi. Mi hoih lo panin ah mi pha in ah note in ah na kikhel uh hi, ci-in ah Corinthian thuzuite kiangah na gen hi. Tua in ah Khristian nuntakna, lungdamna thu in ah eite hong kikhelsak zo hi. Hih lungdamna thu in ah leitung nangawn zong hong khelsak zo hi. Leitungah deidanna om lo, mizawng mihau deidanna omsak nawn lo hi. Kua mi kua sa cih deidanna om lo in ah Khristu sungah pumkhat in ah nungta in ah ki-itna tawh hong kalsuansak hi. Tua bek tham lo in ah tuma kum 2000 lai in ah Khristiante i nuntaknate i et tak ciangin ah leitung mun khempeuh ah hih lungdamna thu Khristian upna a kizel ding pen uphuai peuhmah lo hi. Ahi zongin hih bang na lianpi hong piankhiatna in ah a neu cik, themno cik panin ah hong piangkhia, hong kipankhia ahih lam eite in ah i phawk phapha hi. Misiangtho Paul in ah a gen mah bangin, kei in ah ka suan a, Apollo in ah tui a buak hi. A khangsak Pasian ahi hi, a cih mah bangin hih Pasian kam pen ei muh loh kal in ah hong khangkhang hi. Ei theih loh kal in ah hong khangkhang hi. Tua in ah Pasian nasepna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah ei i sep ding, ei i bawl ding, ei i teci pan ding, i nuntaknate ah Topa deihna bangin ah lungkiathuai, dahhuai, patauhuai tampi om kawmkal ah eite in ah i hih theih zahin, i sep theih zahin, i hanciamna in ah tua lungdamna thu a khan tektek nading ahi hi. Lungkiat nading om lo hi. Topa in ah hong khangsak ding hi, hong mengsak ding hi, hong pungsak ding hi, cih lametna tawh i nisim nuntaknate ah i hih theih zah, ei mun santak ciattek panin ah lungdamna thu a khangsak, a pungsakte i hih theih nadingin ah hanciam ni. zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an nong lui hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah pilna thulupi nuai-ah sia siamahte neih ding laihilh siamna nam nih cih tuni kikup dingin ah kong teel hi. RVA Zomi Tedim tongluan ah kong it nu le pa, u le te, naute aw, sia siamah cih pen laihilhna tawh kisai-in vaipuak lakna a dim a nei, nasep siamna neih nangin ah a kisinte ahi uh hi. Laihilhna ah phutkhak tonate tungah sia siamahte in ah na sanna uh pen a lian mahmah vaipuak lakna na bawlna uh ahi hi. Sia siamahte in ah sang naupangte adingin ah a kikhoih masa, a kisukha, a kilawng masa, lamlahna a piate, makaihna a piate in om ding bek hi loin ah sang naupang khat ciat tungah bek hi loin ah sang naupang pawlbup tungah laihilhna le amaute laisinna tungah zong a encikte ahi uh hi. Hih banga sepzawh nadingin ah sia siamahte in neih loh a phamawh theihna pilna nam nih pen a sinna nam subject tawh kisai theihna pilna le nasep siamna theihna pilnate hi a, tua theihna pilnate nam nih pen sia siamahte in neih ding thupi mahmah hi. Sangsia khat in sinsakna nam subject tawh kisai theihna pilna a neih kei leh thei lopi-in sanginn laisinna inn dei sungah a lut ding hi thei lo, piang thei vetvet lo hi, ute naute. Tua manin ah a hilhna nam subject tawh a kisai a thak muhkhiatnate, a thak khantohnate tawlnga loin a kankan ding kisam mahmah hi. A zenzenin sia khat sangpi panin lukhunelkai khatpeuh a ngah nang bek kisam a, nasep siam nangin kisin hilhna kisam lo hi a cih leh a hoih lo a sia laihilh ziate bek hong piangkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh laihilhna i cih ciangin sia siamahte adingin siam mahmah ding ahih mah bangmah in ah nasep siamna a nuhpi nia zong hi. Ahih manin tua pen sia siamahte neih ding siamna nam nih ahi hi. Nasep siam mahmahna teipan nih ciah tawh laihilh cih ciangin laihilh genna in ah laihilhna ah hi siset a a kibawl theory-te ngaihsutna tawh telsakna, hilhdan, paizia, kilamziate khantohna a piangsak ding, muhdan ngaihsutnate, siamna lakkhiatnate le manphatnate a kihelnate hang ahi hi. Laisin kum, kum khat sungin i zawhnopna, tupna, ngimna a kizang ding laisinna vante le laisinna a hoih a piangsak ding kim le paamte hi sinsenin ciangtanin a taka sepkhiatnate in ah siam mahmahna teipan ni ciah a sep, nasep vaihawmnate ahi hi. A nihveina siamna ahi nasep siamna a nuhpi nia laihilhna ah a kihelte in ah a nuai-a bang ahi hi. Sia siamahte in laisinna inn dei sungah kampau kizop kiho ngeina a pian nangin bawlkhia theisak dinga, tua adingin ah sia siamahte le sangnaupangte kikalah a liah a dal a om loh nangin vaihawmsak hi. Nihna, kote hong kithei mahmah ci-in ah sannopna omin laisinna inn dei in lungmuanna mun khat hi ci-in sangnaupangten ngaihsut a lak theih nangun vaihawmsak hi. Thumna, sangnaupangte in lawptakin lai a sin nangin vaihawmsak hi. Lina, sia siamah cih pen a mapi limpha a lak, a laknu a lakpa sanpiak pohgu hi cih lak hi. Ngana, sangnaupangte nuntaknate a thu a kilawm ciang khat theih ding kilawm a, naupangte in zong man a nei mihingte ahihna uh kiciaptehsak hi. Gukna, sangnaupangte khat ciat in a laisin zia uh koi bangin bawl ka hiam cih pen tel zo ding hi. Ute naute, a tunga i cihsa mah bangin sia siamahte neih ding siamna nam nih i cih tektekna in ah hun zui-a hun kikhelna hang ahi hi. A omkhol khinsa thutheihna tuamtuamte gamtang khia loin laisin sangnaupangte kiangah hawmsotna maimai cih bek pen a hoih pilsinna hi nawn lo hi. A hoih pilsinna ah thuthang ahih kei leh thuthak tuamtuam le theihna tuamtuamte lawptakin bawlkhia thei-in laisinte tungah tunsak ding ahi hi. Tua adingin sia siamahte in a hilh uh thubul a nam subject tawh kizu-in theihna pilna bek hi lo-in ah laisin khat ciat i khantohna zia tawh a kituak ding a namkim lamlah zia lampite neih ding ahi hi. Tua tham loin sangnaupangte pumpi lam, lungsim lam, tanauvai, gamtatna le uknate tungah kinga-in sia siamahte in nehzawh ding ahi hi. Sangnaupangte theihna pilna bek a khantoh nang hi nawn loin namkimin khantohna a zong sia siamahte in thupi ngaihsutin sepsak hi. Tua manin zong sia siamahte in ah theihna pilna a ngah nangun a huh a panpih a lamlakte ahi bek hi loin ah amaute i lungsim hamsatnate a damsakte, mihing kikhelna a piangsak a vaihawmte in ah a om uh ahi hi. A tawpna ah a hoih pilsinna paizia ah sia siamahte panmun pen a omsa laite piak ding bek hi loin, sangnaupang khat ciat i pumpi lam, lungsim lam le gamtatna lam tawh kisai khantohnate hong pian nangin vaihawmsak zo hi. Laisinna inn dei sungah lawptakin a sin kim le paam hoihte piansak zawh ding hi a, sangnaupangte khat ciat tawh kisukha-in kizop zawh ding zong kisam mahmah hi. Ute naute, tua hileh amau khat ciat i hamsatnate koici bangin kilem tuah zo ding cih ahi zong, amaute a khantoh nangin koici bangin vaihawm ding cih ahi zong hong mu thei in ah hong tel ding hi. Hih bangin vaihawm nangin sia siamahte in neih loh theih loh a neih ding uh laihilh dan siam mahmahna teipan nih ciah tin ciam uh le nasep siamna laihilh dan a nuhpi niam miauh tin ciam uhte cih hih siamna nam nih pen sia siamahte neih dingin ah a kisam pha mahmah hi cih kimukhia ahih manin ah RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai u le naute khempeuh tungah kong tangko khia hi. Ka lungdam hi. Aw, ni pha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. Aw, kei hong taisan na hia? Lungkia loin nang tung kong thum hi. Mikhialpa thumna hong dawngin Topa, hong telkhial ken ka Topa aw. Minthanna thupinate lunggulh keng, haksatna huihpite'n hong nawk zongin, kei tung hong tungte nang deih bang hi hen, kei a ding hoih pen hi. Aw, ni pha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. Nang in tangtawn kumpipa na hi. Haksatna namkim tawh hong kipelsak hi. Satan in bel hong sepsak zo kenteh, ahi hang nang ding haksa om kei. Aw, ni pha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. Tu-in cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Zunkhum sikhum nei mite zat ding. Zunkhum sikhum natnate hoihtak kiam maw kiam loh cih theih nadingin nisim ciamteh inla, kal nih a phak ciangin na siavuanpa lakin nang le nang nisim na ciapteh dan ding hih bang ahi hi. Nambat 1, nisimin si zun kitehna, fasting blood sugar, FBS, bangzah ciang om cih na theih nadingin teh den inla, zingzang an nek ma hun nai 7 in khatvei teh in. An nek khit zawh nai 2 a phak khit zawh teh khatvei mah teh kik in. Nambat 2, mi pawlkhatte'n a zunkhum a sikhum bei nadingin a si uh hupkhia ahih man leh nek le dawn kidopnate hangin a lungsim khamsak mawkmawk uh hi. Nambat 3, taksa kimawlna tuamtuamte nisim bawlzawh den ding thupi hi. Ahi zo lo ta dingin nisim bangzah bei bawl zo, ahih kei leh kal khat bangzah bei bawl zo, koi bang dan a kimawl zo cihte thupi hi. Nambat 4, nisimin bang hun an ne, tampi ne zo maw, ne zo lo cih thute. Nambat 5, nikhat nai bangzah sung ihmu, ihmut cim maw, cim lo cih thute. Nambat 6, zan na lup hun sung na khanlawh teh dai leng ngei hiam? Zan khat sung bangzah bei khang lo, koici khang lo cih thute. Nambat 7, zingsang khuavak na thawh teh na lungsim ngaihsutna bangci dan a om? Na lungsim a tei sensan hiam? Na ihmut a kham hiam? Hoihtakin na ihmu thei hiam cih thudotnate lai sungah hoihtak na ciapteh khit kal nih ciangin nang hong bawl na siavuanpa lak inla, na ngaihsut dante zong kum pah in. Kalbawk natna thu kikupna. Leitung bup kal natna tawh kisai siavuanpite le Kawlgam siavuante kipawlkhopna tawh zun le kal lam tawh kisai natnate bawldan kepdan ding thu kikupkhopna 2014 August kha ni 9 ni zingsang lamin Sky Star Hotel ah bawl uh hi. Thu kikupna munah Kawlgam buppi siavuante kipawlkhopna President Pamokha Doctor Ye Mya le Yangon zatopi ah zun le kal tawh kisai Pamokha Doctor Khin Maung Htay te in hun hon thugenna a nei tuak uh hi. Leitung buppi tawh kisai kal natna zatui misiamte kipawlna President Professor John P. Hawley, Hong Kong University panin Pamokha Daniel T. M. Chan, Australia gam Royal Adelaide zatopi pan Doctor Sophie Otto, Doctor Chan U Peh le Pamokha Doctor Khin Maung Htay te in kalbawk natna bawldan ding thu tawh kisai a gen ciat uh hi. Tua khit zawhteh kal lam tawh kisai meeting kah siavuanpite in a dopnop bang uh a dot khit uh teh hoih phatakin a dawng kik uh hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.